Lorsqu'il fait chaud et que je suis songeuse et seule, je pense à vous, vous dont je ne sais rien. Je rêve, ô mes aïeules, à vos yeux doux. Grand-mère morte, et jadis des ingénues aux bras si frais, jeunes et tendres, et que je n'ai pas connues, même en portrait, qui vivaient autrefois, toutes petites filles aux longs cheveux, dans une sucrerie, en un coin des Antilles voluptueux. La chaleur trop ardente entr'ouvrait les batistes sur leurs seins blancs, et se balançaient, paresseuses et tristes, en s'éventant. Leurs yeux se reposaient de la lumière vive, joyeux de voir les visages lipus d'une esclave furtive luisante et noire, les bons nègres rieurs danser des nuits entières leurs bamboulas, ou bien chanter des chants parmi les caféières, câlins et là. Protégeant votre teint, pâle sous la mantille et délicat, vous savouriez dans les vergers la grenadille et l'avocat. En rêve, sous les transparentes moustiquaires, vous revoyez le vieil aïeul voguant vers l'or des îles claires sur ses voiliers. Les papillons étaient plus grands que votre bouche et que les fleurs qui illuminaient le vol du rapide oiseau-mouche tout en lueur. La nuit se parfumait d'astres et de corolles et, peu à peu, vous regardiez s'ouvrir au ciel belles créoles des fleurs de feu. Ah, songiez-vous alors, nocturnes et vivantes, qu'un temps viendrait où rien de vos beautés aux grâces indolentes ne resterait. De tout ce qui fut vous, nulle petite trace n'a subsisté. Pas même un pauvre toit sous lequel votre race s'est habitée.